Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. May katlo a Domingo ti Adbiento. Umadani ti panangrambak tayo. Ti daydi muna ngayay ti Apo. Magtultuloy mo ti awis. Tapno sa ganaan tayo ti bagbagi tayo. Iti yaay tumanan ti Apo. Kantikan kanayon nga panagsagana tayo. Itikan kanayon nga yaay nakada tayo. Tunggal rambakan tayo dagiti na santo na misteryo. Magbabawi tayo kadagiti basbasol tayo tapno may karita magkiranon kadagiti na santuan a misteryo. Agkompesarak iti Dios aman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasolak iti panunot sao aramid ken liway ko. Basul ko unay. Isong agpakpakasya ken Santa Maria agnanayon a Birhen. Kadagiti amin ng anghel ken sa santo. Ken kada kayo met kakabsat. Tay kakasida kuma iti Apo tayo a Dios. Kasyan na kami Apo, pakawanam na iti basbasul mi. Katala na kamamin ngay turong iti biyag ng agnanayon. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Kristo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Apo, kaasyan na kami. Kumararag tayo. O Diyos, makitam ada kami at taom, si papasnek kami amang padpadaan, iti pesta ti panakaipas nga iti Apo. Ipay mo kadi tamapudnuan mi ti mangrambak, iti dayto na indakla na pesta, babaan kadagiti misteryo, kat makagteng kami kadagiti ragragsak, iti panakaisalakan. Dawatan mi daytoy gapo ken Jesucristo nga anak mo ken Apo mi, iso magipagbiag ken magipagarikan ka ken iti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon awan tinggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Profeta Sofonias. Agkanta ken agriyaw kayo iti rag-o, da kayo nga Israelita. Agragsak ka iti amin a pusum Jerusalem. Impanawen ti Apo dagiti gumurgura ken ka. Inikat na amin a kabosuro mo. Adda ken ka ti Apo nga ari ti Israel. Awan itan ti gapu ti pagbutngam. Dumtengen ti tiyempo nga ibagada iti Jerusalem. Di ka agbuteng syudad ti Jerusalem. Di mo ipalubos amalpay dagiti imam. Adda ti Apo a Diyos mo iti dennam. Ti bilag na ti mangted ken ka ti balaygi. Agrag-untuket sika ti pagragsakan na. Ikan na kanto ti baro abiyag, taay ayaten na ka. Agkantanto asiraragsak gapuken ka. Naragsak akas kadagiti tao a makifiesta. Ti sao ti Apo. Agbukaw kay nagkanta kayo
ta tinaindaklan kinasantuan a Diyos ti Israel, makipagnaed kada kayo. Ti Diyos ti mangisalakan kanyak, agtalekak ken kuana ket awan pagbutngak, ti Apo ti mangted iti bileg ken pigsak, wen isu ti mangisalakan kanyak. Agyaman kayo iti Apo, agpatulong kayo ken kuana. Ibagayo kadagiti amin a nasyon tinaramid na, ipakaamuyo kadakwada ti kinatanok na. Kantaan yu ti Apo gapu kadagiti na indaklan nga inaramid na. Iti intero alubong ipadamag yu akasta. Agpukaw ken agkanta kuma dagiti amin nga agnaed iti syon. Na indaklan tinasantuan na Diyos ti Israel, ket makipagnaed kadagiti tattao na. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos. Kankanayon kuma anaragsak ti panagbiagyo iti Apo. Kunak manen, agrag-o kayo. Ipakita yu ti kinaanos yu iti amin a tao. Asidegen ti yaay ti Apo. Awan kuma ti pakadanagan yu, ngem iti amin a panagkararag yu, agdawat kayo iti Dios abuyugan ti panagyaman. Aywanan na kayto ti talna ti Dios, adi matukod a panunuten ti tao, tapno natalged dagiti puso ken panunot yu, iti panakipagmaymaysayo ken ni Kristo Jesus. Ti sao ti Apo. Sao ka, o Apo, dumdum nge tuy adipen mo, ada Adagen ka dagiti sao amakay tetiag nanayo na biya. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw itinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Sinaludsod dagiti tattao ken ni Juan. Anya ti masapol nga ramidan mi. Ti addaan iti dua kagay insungbat ni Juan. Masapol nga iten na ti maysa iti awanan. Ti addaan kanen masapol ang mangibingay. Napanti sumagmamanong agsingsingir iti buis. Tapno pabuniag dagyan ko na, Maestro, kinunada, anya ti aramidan mi. Di kay agsingsingir iti adado, ngumiti tumutop, imbagana kadakwada. Ket da kami, sinarudsudmat dagiti soldado, anya ti masapul nga aramidan mi. Di yu pilitan nga alaan ti kwarta ti siya sinuman. Di yu matbutbut nga nida tapno maalayo ti kwartada. Mapnek kayon, iti sweldoyo, kinunana kadakwada. Di makkel tinamnama dagiti tattao. Impapandaan ni Juan ti Kristo. Ngam kinuna ni Juan kadakwada, bunyagan kayo iti danom.
Ngam sumarsaro kanyak ti may sa adakdakel ti panakabalin na ngam siya. Jak pa'y may kari amang warwar iti kordon ti sapatos na. Bunyagan na ka ito iti Espiritu Santo kan apoy. Ket adaken kwa na ti bigao apang taep na iti irik. Urnungan kan idulin nanto ti irik iti kamalig na. Ngumpuuran nanto ti taep iti apoy adi maiddep. Kastoy kan daduma pa'y abalakad ti imbagbagan ni Juan kadagiti tattao iti panangikasabana kadakwada iti naimbag adamag. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ti daytoy a Domingo dagiti maibasa ket namurumuranda iti balikas ti agrag-o kan agragsak. Umaringi amin ditan agkanta ken agriyaw kayo, agragsak ka iti amin na pusom, impanawan ti Apo dagiti gumurgura ken ka inikat na amin ang kabusor mo. Agkanta kayo as siragsak, ikan na kayo ti baro abiyag, di mo ipalubo sa malpay ti imam. Dumtengan ti tiyempo, di ka agbuteng siyudad ti Jerusalem. Ti Salmo, agpukaw ka nagkanta kayo. Dito'y may kadwa maibasa, kan kanayon kumaan naragsak, ti panagbiagyo. Then kunan na pa'y manen, kunak manen, agrag-o kayo. Asidegan ti ay ti Apo. Dijay nga makita tayo ti tema daytoy ramrambak tayo iti may katlo nga Domingo ket bangar ken ragsak tati umay ket sigurado a sumangbay. Ti orayan ket sigurado nga dumteng kada tayo. Dimtengen umay tunggal agrambak tayo, umay tumanan. Ket iti daytoy nga iyaay ti Apo nga maiyaw awis ti panagsagsagana. No idi na pana Domingo ket ibaga ni Juan Bautista nga saganaan niyo. Ti dadateng ti Apo, agbabawi kayo kadagiti basbasol yo. Lentegen yo dagiti daldalan. Itatan na pandan. O dadagiti napan nga tattao. Nya ti masapol nga aramiden mi. Inbalakad ni Apo Jesus, care and share. Ti addaan do akagay masapol nga ited na ti maysa iti awanan. Ti addaan kanan masapol a mangibingay. Care and share agiburay. Maysa nga espiritu ti panagisagana ti panangpampanunot ti kasasaad ti pada a tao agiburay. Napanmet dagiti agsingsingir, anya ti aramiden mi. Di kay agsingsingir iti adado, ngam tumutok. Di kay agsweet-sweetik, day tati punto. Anyamanan dato yan, lintegen, awanti saor, awanti gamrod, awanti antukab, awanti bukatot. Taom ket may nga kasapulan nga balbaliwan, awanti managin bubukod. Napanmat dagiti soldado, diyo aramaten ti turayo ken kasasadyo tapno but-but ngenyo diyo kig-kigtuten. Ti but-buteng danton tapno maalayo ti kwartada. Di kay mangbut-buteng. Agad ay tanagat punto nga talaga nga konkreto
nga ibagana sa latan nga ibagbaga nga agbalbaliw kayo. Datan ka day tanti talo nga banag nga mapanan ibagan care and share. Agbaling kayo nga nalintag iti trabaho yo. Daytoy uray no aniya ti kasasaad mo, aniyaman ti trabaho, nalintag ka kuma. Tada ito ingatan natin may samanan nga ayan iti sulisog iti kasasaad tayo. Mabaling negosyante ka, di mamumupuputan, maadik ka, nagtarigagay ka iti adu nga ganansya. Kat no adda ka mat iti saad, adda ka iti akam, agbaling ka kumanga napudno, honest. Iti amin, datay amin, maawis tayo nga iti trabaho tayo, agbalin tayo kumanga honest, nalintag, kan napudno. Kadagiti soldado, angkat iawis na pay dati nga, ibagayo, ti agpaypayso, sangkay amang butbuteng, sangkay agaramid, iti istorya. Talo nga banag nga mayo awis nung kitaan tayo. Nagiti adan iti material, maglapalapusanan man, wano basit, oray no nakirang, ngam gaputi pa nakakita, ti pa nagkasapulan ti pada nga tao, buray. May kadwa, kinalintag, kinataknang, kan kinadalus, ti pa nagtrabaho. May katlo, awan ti agaramid iti inuulbod, awan ti mangaramid iti pinaparbo, magbiag tayo kuma nga kanayon iti kinapudno. Ngitan tayo, care and share, honesty, kan truth, kinapudno. Ti makita tayo nga rod nga turong na ita, daytoy nga Domingo ket kitaan tayo no Kristiyano tayo ti aramid. Kristiyano tayo ti garaw ken tignay. Talo kano ngamin ti klase ti tao. Umuna dagiti agtagtagainep. Do dagiti tagtagainep mamangan ta nagpatinggada lang agtagtagainep. Kastoy kuma. May kadwa nga grupo, dagiti tao kat dagiti managplano. Plano. Ngam nagpatingga nga plano. Kan dagiti kano doer, mangipakat, kan mga ramid, mangipakat iti aramid da. Agkuti, agaraw, agkutkuti, agtigtignay. Ketika isada dagiti puso kan panunot da iti tignay, agtigtignay, aggargaraw. Dayta ti awis iti daytoy nga Domingo. Aksyon aggaraw tayon ti adbiento ket aksyon sana mabaling nga itong tungkwa agbalbaliw akton sumingsing putakton numakna agkutika itan ket ti mang tignay launay kada tayo nga agkuti itan aggaraw itan agsipod sigurado awan duah umay ti Apo sumangbay ti Apo dumteng ti Apo. Kaya gito yung alaldaw nga umadani, nga rambakan tayo manan, dito nga yaay ti Apo kada tayo. May sagana tayo kumatibagbag ito, babaan iti aramid. Sana nagpatinggay ti panunot kan plano, ngam kiti iti aramid. Mamatiak iti Diyos Ama, Ama nakabalin amin. Anamarswa iti langit kan daga. Mamatiak mat kan Jesu-Kristo, abugbugtong anak na kan Apo tayo. At ibmaw teramid ti Espiritu Santo. Inianak ni Santa Maria Birhen. Nagtutok iti panagturay ni Consuelo. Kapundot sa diyay nga may mangukom, karigiti silbiag, ken karigiti natay. Mamatiak mati ti Espiritu Santo, pacek mati Santa nga Iglesia Katolika, ti panagrinanod dagiti sa Santo,
ti panakapakawan dagiti basbasol, katiranto mat panagungar ti bagi, ken bihaggag na nayon. Amen. O Diyos nga mami, adu dagiti immasideg ken ni Juan, ket nagbalbaliw da. Umararaw kami matken ka, agdawat kam ti asi ken tulong mo. Apo, denggan na kam kadi. Para iti pagimbagan ti Santa Ina nga Iglesia, papigsaem kuma ti Santo Papa mi Francisco, dagiti obispo mi, amin a papadi ken dagiti adda iti narelihiyosuan a panagbiag, kumararag tayo iti Apo. Apo, denggan na kam kadi. Agpaay iti gobyerno tayo. Apo, tignayem ti puso dagiti dadaulo mi, ken amin amang tagiben iti linak ken talna, tapno pumadada iti soldado ti ebanghelyo a dimmawat iti panagbalbaliw. Kumararag tayo iti Apo. Apo, denggan na kam kadi. Para kada tayo amin a kameng ti simbaan, Apo, tarabayan na kami at tattaom. Tapno bayat ti panagsagsagana mi, saan mi kumaamalipatan at ikapatgan a mensahe, ket ti panang pakawan iti kabusor ken panangayat iti amin akita ti tao. Kumararag tayo iti Apo. Apo, denggan na kam kadi. Agpaay kadagiti mangisursuro ken katakista, tapnoy pategda daytoy natanok at trabaho da, ken sila lagipda lattaan ni Apo Jesus ti kangatuan nga ubbog ti sirib. Kumararag tayo iti Apo. Apo, denggan na kam kadi. Para kadagiti marigrigat ken nakurapay, tapnoy ti daytoy a tiyempo ti Paskwa, umadadupay iti nabaknang ti panagpuspuso na at tumulong kadakwada, ket mariknada met ti kaipapanan ti Paskwa. Kumararag tayo iti Apo. Apo, denggan na kam kadi. Denggan na kami nga anak mo o Apo, tapno da kami amang ururay, iti may kadwa ayay na, kanayon kami latta, anaridam, kan silulukat ti puso mi. Dawati mi dagiti tinagan ni Kristo anak mo, kan Apo mi. Bendicionam o Apo, daytoy daton mi, itinagan mi. Sabot mi di Santa Misa, idaton mi Kumararag kayo, kakabsat ko, tapno dagito'y daton tayo, makayayo iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Dawatan mi Apo, tamay daton kuma, akan kanayon ken ka, ti sakripisyo tinapas na kapanagserbi mi, katiti panang tungpal mi iti insungsumo a misteryo ti Eucharistia, ibunga na kumakada kami ti panangisalakan mo. Dawati mi dito gapo kan Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kumakada kayo. Itagayo dagita puspusuyo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno unay amay kari katrumbang, anong mi kat pakay salakanan mi. Ada kami ti amin na tiyempo kan diso, agyaman kami kan kaapo, na santuan nga Ama, manakabalin kat agnanayon a Dios.
Ta ni Kristo nga impadto dagiti amin na profeta, sinikog ni Birhen Maria, itimang ni binibi nga ayat, ni Juan Bautista, inwaragawag na nga sidegen ti ayna, sana impatuldo idi addan. Ti metla anak mo ti mangipaay kada kami, nga agragsak kami amang pasangbay ti misteryo ti panakaipas ngay na, tapno masangpetan na kam nga siririda mga karkararag, kiti pakaitan tano ka na tiramrambakan mi. Makidanggay kami kadagiti anghel ken arkanghel, amin na bunggoy ken panakabalin ti langit. Ikantami ti imno ti panakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti amin aparswa ti langit ken daga napnuda iti pakaidaydayawan. Hosana iti kangatuan madaydayaw ti umay iti nagam ti Apo. Hosana iti kangatuan. Pudno unay Apo abiga kinasanto, sika ti gubayan ti amin a kinasanto. Dawatami nga ipay mo ti Espiritum, amang pasanto kadagito adaton, tapno pagbalinam katipay mo idakada kami, abagikan dara ni Apo mi ay Jesucristo. Isu di sakbay ayawat na si ayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na kat kinanana. Alam nyo kat mangan kay amin iti daytoy, daytoy iti bagi, so mayawat to may paay kada kayo. Kastama na kalpasan na di pa ng rabida, nangala iti kalis, nagyaman mananken ka, sana inted kadagiti disipulos na kat kinanana. Alam nyo kat uminom kay amin iti daytoy, tara ito iti kalis ti darak, darat ti baro ken agnanan atulag. Isu amay boyato amay paay kada kayo, ken iti aduat at tao, tapno mapakawan digiti basbasol. Aramirin nyo daytoy, apangilaglagipyo kaniya. Ti misteryo ti pamati, babaan ti krus mo kaninika panagungar, inakaming salakan, sika tinanubot iti sangalubuan. Iti panangilagip mi, iti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapot iti tinapay ti biyag, kan ti kalis, ti panakaisalakan. Agyaman kami, tamay kari kami nga da, dito saklang mo, kat agserbi kami ken ka. Dawatan mi apo tada ka mamakiranod, iti bagi kan dara ni Kristo, pagkay kaysa nakamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi po mapo ti iglesia iti sangalubungan, parirayam tayat na Diyosan. Naglagi po ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi kanami na papadi. Naglagi po amin na pimusayan, awatam mi dahi ti sidong mo pakakitaan dagan ka. Ipahay mo mat takaasim kada kami, may kari kami kumaamin iti biyag ngagnanayon. Kung makiranod kami kanang gasatan na Birhen Maria nga ti Diyos, kung nagasat nga usay nga esposo na, kadagiti nagasat nga apostol kan sa santo, anak kapudno, anak serbikan ka. Makikadkadwa kam tukadmet kadakwada. Ang mangitantanok kan mangidaydayaw ken ka. Gapo ken Jesucristo anak mo. Gapo ken Kristo, sikakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo. Iritimpuyog ti Espiritu Santo. Iruknoy mi ken kaman nakabalin nga ma. Kami nadayaw ken gloria. Itagnanayon ngawan tinggana. Kas may maysa a familia, awagan tayo ti Diyos kasinsuro ni Apo Isus. Amami nga dat sa dilangit, maridayaw kuma tinagan mo, dumteng kuma ti pagariam, matungpal kuma tinakam mo, diti daga akas sa dilangit. Idem kadakam tal daw itoy,
ti kanen mi ti patinayan ngal daw. Pakawanem dagiti utang mi, makasmat pamakawan mi. Ti utang dagiti mautang kada kami. Di nakambaybayan, nga manugod iti sulisog, isalakan na kamkat iti dakes. Isalakan na kami apo iti amin na pagdaksan. Idem as ayat takapyam kada kami. Babaan ti tulong taasim, mailisikam kuma iti basol, kat may kanawa kam iti amin ariribok, kabayatan ng rurayan mi ti namaan mi a kinagasat, ti ay ni Yesu Kristo anang isalakan kada kami. Apo Isus kinunam kadagiti apostoles, kapya ti batik kada kayo, kapya nga gapukaniyak ti tedko kada kayo, sana digiti basol mi dikitam no digiti pamati ti iglesyam. Katikas mayanurot iti pagayatam ipaimuan si asi, ti kapyakan panagkaykaysa, si kang agbiag kinagari, tagdanan ngawan tinggana. Ti kapya ti apo kan kanayan kumangadda kada kayo, ipayo ti kablao ti kapya iti maysa kan maysa, kapya, kapya, kapya. Kordero ti Dios ang mangikat, karagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Dios ang mangikat, karagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Dios ang mangikat. It them kadakam ti kapya. Kakabsat ko at ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios ang mangikat, karagiti basbasol ti lubong, nagasa ti anayaban iti padayana. Apo jak may karing o may kakaniya, mirimay salas sa mapaimbag ton ti ka. O Jesus,
kumanarag tayo. Apoy pa'y mo kadi, tada ito'y na Diyos na sakramento, dalusan na kami ti amin na kinadakes, kat sa ganaan na kami amang rambak, ti fiesta ti panakaipas ngay ti anak mo, dawati mi da ito'y gapo kan Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo, bendisyon na kayo ti manakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Naidato ng ti misa ito, ti ayat ken kapya ti apo. In kayo iti amin a lugar, ket pagbalinen yo ida nga adala. Isubunyagan yo ida, iti nagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Laglag ipenyo nga adda akto, dita sibayo. Laglag Kararag ken Apo Santo Cristo. Pagtuyak unimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbag itinadusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararag. Nay maldit mo tinakim ko, tinabiyag apan nakarit na, iti pamati, iti nanama, ken idayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek apanagununoy. Ken nasayam apanagladladingit ti kararuak. Pampanunotek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugsugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Propeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak, binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan apadaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na kada kami, tapno sika ti taraon ti kakawami, kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypay sumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesiam,
ken babaen ti Espiritu Santo, magteng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nailangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggal bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablak mi ti papatay mo, O Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kumamang ikod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan niya po tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Kasutuin ti parabor, agyam kami apo iti binim. Misyon, nagtukit mo iti puso, di babagin isagot mi, napod na ketutugil kami, at tu'y kamasagana kami, o apo. Kami tinatuma adiso, itanon mi ti saom ken panagserbi. Ni Maria, ni Madarabag nagsakni, agsaknap tigil ayag ti misyon. Lima kasutuin ti parabor, agyam kami apo iti binim. Misyon, intukit mo iti puso, di babagin isagot ni, napod makemutuloy kami, at mo'y kamasagana kami, o apo. Amin nasagot, inukulit ni Plugo, inalintek, kinasanto, ken kalinaay. Ang takitay po na siyan, ang mamati ti luto, palagayat ni ti para tao. Masuto et parabor, agyaman, agyaman kami apo. Magsuto et parabor, agyaman kami apo iti binim. Misyon, kapit mo iti puso, di pagpagim isagot ni, naputukin kami, at tu'y kamasagana